Arom don mali tum ase pini ni linali tum han isi alam the paklang poning tum thenon malom news long sitame hearing tang pik pik lo the manghu mi khangyang kopi poloma lo tang te ili tum India to along ke border ke che koi not ke ili tum lang nam lo tang te kai ke sitame problem iklang ver ke naloma bang te Pakistan China opson dak taxi nona bang ke Bangladesh si border ki ding nai ke ili tum India Bharat atum ka che koi not ki ding nai ko naloma bang te Bangladesh hen lo 4000 so se suri pli kilometer suri pli so se distance itum ke latum men ke kache hoy lapo anjo lase lapo anak kiding hula Pakistan China pen a party itum ke Bangladesh pen hello kiding nai lapen lapo anak kiding 4000 kilometers so se suri pli kilometer suri pli so se itu boundary line do sesa mela bangso boundary line long ilitum lang nam lo bangte fencing awe itum fencing awe border bank ke proper awe matro pillar si e lok lok chot ase alam ki klang tho bangke non bangke la puson hello je Malda along Malda along lake Malda ke naloma bangte border Bangladesh pen India tum kache hoy ang dim along lo se hala dak itum non he jong long pon lo je news Bangladesh pen atum bang si pu Indiana farmers atum khitiyo atum ke kachuti ki hormu sok sang konon kadtu ka vethe serian se tami wang si ing hupon chap pusi tum pe dap news long pon lagi nale tum news lang pon te theglong ji selang tum wang pon ing hu chap ti la selang le tum api lapu India na da tum pen Bharat asu tum protest lo na pen chedanun lo hala bang sopor hala tum ki pu la puson hen lo nang tum sitami ni tum tharvia por uplo tang te ni tum bari long pen tharvi ning hula piti ke ta sinon gi ni tum ta lar na ke chui lo pusalang le tum pu la bang so lam ben na jo ha tum lama bang ke chi phocha lo phian ke ron maya son si chi thur plut lo ar long ga che pang jar kuno pak chi rung krayan pen lo seta me ko pu ko pane hala dak border security force atum BSF la pen hapu Bangladesh ana border security force atum pupu wang ama si hala tum si pang sam don lo isi ke mesen ang thek bang ke la hen lo border security force atum ang bong bang ke lang tum cheteng kheng khe ama si pupu pang sam don lo seta mela bang so tension na bang ke bang jilang ar ni sita me ke bat pon bom jang ring sinon ke do bom lo athe hapu Bangladesh ana sita me Bharat atum afan la an ke lang sel he trade lo je non ma ronji thur plut nang pu sita me che don lo la anjo la pen ke lahan chot kalilang ili tum Bangladeshi immigrants alam illegal immigrants alam ke ili tum kai ke sitame arjulong lo lapen ke phota phobom lo ili tum langdam lo prang te Tripura son ke ili tum piniar nian tame che thanang bom lo lahan chot kali bisi ke ongnai ke non langdam lo te Assam lo sitame isi lo la si Bangladeshi do pik hangyang lo la si aprang ke hala mainland India satum ha central government pen ke la ke itum ICI state ai su chot pusela tum ke lang pot ICI state ai su chot la pen kala ke north east ana dai su chot pusia lang tum ke la pusi consider pon bom lang pon bom setami ahok pet ke non ke la ke ICI state isu galilo country isu si bang juilo athe bi polma uplote ang te lahai Bangladesh tum na hok setami non ke rik prokhang yang lo dak north east pen bang pon ang lut po ha mainland an tami athe non ke litum tumi dekha sami news long pon elo kumar phanuma uplo ang te litum Bollywood actor Saif Ali Khan setami safe sedelo alang li phan setami litum theglong lo Komaloma bang te lake inut illegal immigrants posipu Bangladeshi munit posipu Bangladeshi munit si banglo kang hu dam jia phan sialang li chepe theklo ase son thak se hola Saif Ali Khan ke do dim ke lake la pan secure lo hala dak security do ya do kaddu kawe do secure pe hada millionaire tum si ke do ke plang bhari ke plang tum si ke do dim se tami hala dak pinier ni hala tuman tami safe se dalo la hai illegal immigrants atum ki ong pena jo la pen amim se tami project paklang pikhangyang lo social media long viral pikhangyang na tum lang pon chom thate गुड मॉर्निंग सर। आई होप सब कुछ कंट्रोल में है रॉय। सर हम इस वक्त भारत के सबसे सुरक्षित जगह पर खड़े हैं। लासे ना तुम थेक पनों लो दी अमीम से तमी इसी पे निसी नीली असाब सो पकलांग पन लो लासे हाला ध्याक थेक लोंग लो ली तुम सिक्योरिटी गार्ड तुम के राय तुम बांग आला ahim pu aphan ne pon ya sitame che thek dun long le dat jo la pusona system lo non sitame hala dak Saif Ali Khan security guard tum sitame hala tum sitame alu lu chok Saif Ali Khan pan tok thor kat ya sitame thek dun long le dat la son la puson jo la sa phi police tum CCTV ka do ko lang lo la pe amuni than ne lo la ke kona ramuni lo pulo Bangladesh ya munit puko
jo la puson ha men le nan sitame dam si kang hu kang hidam labang somri than rumors one ko son ne sami news long klang pono je kedam tangar ni sitame je saruk khan hem sitame ludam lo posipu hala dak sami kiludam lo mane kiludam je phan bor ilo pose etum news long thek pon long lo jo la puson mane non ke akisung dobom lo la si tum lang nam lo pang te US ade long sitame ko pi pose Donald Trump ke haide lo athe hala ke amena aim samasila hen lo rata tum han ke paklang ponta je neke illegal immigrants abang ke ington po Mexico pen ke bang illegal immigrants Pakistan pen ke bang illegal immigrants lahai da tum phan deport labji pu pen se alang ke election se tami ke thur la pen halada America muni da tum se tami lahai ka chak se lep ang thek ke la hen lo je Donald Trump aphan pahai det khang la hen lo la si la puson dak thak se li tum along se tami la puson strict a rule semar nang ji la pen ke claim nang ji ma pu la politician atum ben setami la pen border fencing abang ke la ke tang pa mimiti ke tum abang ke problem do bompo non tripura long sta kisung ke phosan dak thak se non a phi asam long nang phopo la pen program north east area nang phopo la pen ke non ke mainland india long ha nana ni mumbai long an setami la bang so isu klang lo non ke bollywood actress atum ate tangka ke ong nai nai atum lo a guard chibi prek atum lo setami la tum hem CCTV ektam tar krai hem lo tum hem tami lutchok se dam se tokam thur batai trokan se ke tok pose tum thek pon long la pen ke abeng an se tami pudon do ile tum niosong long ponji hala ka ulai doctor tum surgery ghonta pho surgery kurinang pose pu setami ko pu pani se vali khan bang ke jene tene basi chilo setami itum mo hala ka prek actor actress samhani ko pulo ta si pen lang nam lo dang te people sila millionaire billionaire atum ke plang bhari crore pati atum kapre ka de US Canada long dampo hala dak si citizenship cho enduna re loma Akshay Kumar son stame Canada long si citizenship endun po si tum new song sami long pot kopi po se dak enare lo athe lang tumas tame India long ke safe se ke jok wan away po si kachi feel la sinon se tamila inut celebrity phansi tok thor de lo tase anso se crore party ke plang atum billionaire atum ka chitere gyang ring the tan se tu new song tami long pon alam tami a ho tasi latum kya mena safe feel fede tang te la hai atum crore party tu myong se amena ke jo one away safe feel fe blang te tum rong so tum ki konat pen se ke jo one de lang ladake le tum ke law system law long se tami judicial system long se tami thang justice pi thek the la pen ke police atum se tami ko anika kora politician atum pen chenglok labang su po se lang atum sami ni jogwan lo puchi fil fede da joini aning che the da joini si alang tum citizenship si tame kapre ka dim si enun rong tangka ke komai ke dak India long pen lo si tame alang tum lahaya tangka pangja da mi ke bang ate long jola puson ang manji non si tame ang ring thet tan lo government atum pen lahayong si strict action in ip lo dang te la ke bang jilang ni ke la puson ang do bom melang lahen lo don atum la sinili halam arjan mang padingo elo thik men sinili na tum han than pon cholo la si kele damdi don same na tum dia pon tha la pen comment section nong le nang ko an sa sina tum than pachini pon than ili to war cholang pon lo se kardom